大家好，我是美恒日班，今年28岁，我是一个很爱美的女孩子，现在一个服装店的老板。我跟其他年轻人一样，喜欢刷抖音、看微博、淘宝等等。我前几天在手机上刷到了一个蓬佩奥发表言论，说我们强迫少数民族劳动，觉得很可笑。通过自己的努力和双手打工挣钱，让自己的生活越来越好，难道不对吗？有谁不希望自己的生活越过越好呢？我大学即将毕业时候，我的愿望就是自己给自己当老板，我要自己的事业，希望能够通过自己的努力，让我们的家人的生活过得更好。怎么到了蓬佩奥那里就变成了是强迫少数民族劳动呢？我实现了我的梦想，我现在的一个月的收入2万euros左右，我对我自己的生活更有自信。Ben Lopnaya bu yerden Metsi'de kuyus bulumen. Ben üzerine misal etsem ağzını beni güzeldeki neydimi tüm vakit hayatımda öz aldığım elektrikler ticaret kılvatı ben. Bu yapmanın ayarlı. Bu henüme bir iki mecburlar bir yega bir endeksam aydı. Öyle 9'dan kalıp 10'dan koyba erkin. Ben teatr haydigandan sert, yana şu 10 moya var. 10 moyanın hemmisi böyle yanaklık. Bu yanaklıkını tersak 220 koydum toluqluğu var taxı. Bunda siyaset nerede var ki var? Nerede var ya sizlere de nerede? Mening 5 tal sayçığım var. Meni hiç kim mecbur sağan iş yok. Men üzem xalap, üzem yaxşı kirimlerini yaratып, jiq pul tapay dep, üzem xalap 5 sayçığım tırıqlıq 5 barnak. Buningdan 10 tal adam ishlaydi. Hammasi o'zimning qo'lim qo'shni, achi-sing'illarim, hammasi uy ishdan chiqqan saychingimda ishlab, oylik kirimi 2000 koy, bolalarni boqib, yaxshi bo'lgan turmush bilan yashayapmiz. O'zimiz xalab ishlab, o'zimizning o'zimizninki bo'lgan qadr-qimmatimizni o'zimiz ishlab yaratib, jiq pul topib, yaxshi yashayapmiz. Mana mening yana bir barnikim, buningda bo'ljurgan ko'kraklar, bo'ljurgan yana bir oydan keyin pishishga boshlaydi. Anandaki bu sayahatçılık çıkıp üzü pulusunu bürüp pişkitdi. Bir yılda 5 parnikimden işlemciliğinin pulusunu çıkarıp kendine 200 koy kirim kalalaytma. Şimdi biz çıkıp kentimiz göz görüşünü kurap bakılı. Bu bizden kentimizden çeniqish asbobları etizning kalısıdılan biz tamakni yap bo'lgandan keyin ish yerga chiqib cheniqib huzurlanib pishkitimiz pulni topgandan keyin huzurlanishni bilibmiz. Biz bak baxtlik, bak xushal xuram. 我们新疆好的邦啊，天山南北好木匠，戈壁沙天边两边结些柔花灌怒家。